Ouh, Ah, Naylan. il manque de la peau. Ah non, elle a la Saporelia. Ah, mais c'est une truite bien sauvage. Hein. Petite truite. Attends, file de l'autre côté. Ça va être beau aussi. Wesh. Ah, Elle est chiante, hein. voilà, regarde comme c'est beau. Magnifique truite. Je sais pas, quand elles ont déjà le bec comme ça, elles peuvent mordre et tout.